Dit is Lieke. Ik wit it net mear. Dit is Jona Rijn. Dit is Klaske. Jarny. Dat is Jildau. Dat is Jacobien. Dit is Lina. Is dit Lianne? Ja. Klaske, Jona Rijn en Lieke. Hey Lieke. Ja, dat is Lieke. Hey Uniek. Hallo. Uniek. Rijntje. Richtsje. Bjerkje. Elsje. Eefje. Rinske. Hey Rinske. Senna. Sally. Berber. Hey Berber. Hallo. Ja, no kinst myn telefoan noch net sa goed, hè? Berber. Sanne Aukje. Hey. En Sjerkje.